Жорик, в раздевалке будет. Где она будет? Мурагентай должен был в финале.